Muriyo muri abanyankore bagyenzi bangye, nimbeeta mwije tuhanuure, mwije tuhanuurire omunyankore wa nyenkyakare, mwije tuhanuurire Nkore. Kigumire manya kufuna omunyankore omuhanuuzi nkaitwe. Tituba mu by'obutegyeki ahapaana, itwe tuba tureeba ebyabaireho tumanya ebirikwija tumanya n'ebiriho nikyo baatwetiire abahanuuzi. Omutegyeki we buri myaka etaano hareebekayo abategyeki baingi, buri kyasha kimwe ky'emyaka 25 bo abategyeki beeyongyera kukanya. Kwonka itwe abahanuuzi ahabw'okugira ngu tugiramu obwaruhanga tuba bakye. Mbwenu waafunire omugisha nk'ogu ija, ija obe naanye tuhanuure. Nimbahiga abahanuuzi bagyenzi bangye mwena ahi muri, emirimo ei murikukora yoona mugumire aho. Abanyankore bagyenzi bangye nimbeeta tuhanuurire abaana baitu. Waaba noohanuura Mukama asiimwe kandi akurinde. Hanuurira abaana baawe, shaakuriza abaana baawe, ganira abaana baawe, beegyese efumu bamanye enkore yaawe oku eri, bamanye omunyankore oku ashemereire kuba naatwaza, omunyankore oku ashemereire kuba naagyenda, omunyankore ashemereire kuba naarya ata, omunyankore akora ki? Waaba oshutamire omu muryango gwawe, shaakurizamu abaana baawe, gira oti shaaku shaaku, baakataaka baakataakurura bakatsiga n'oburungi bwako. Omwana waawe akireebe kimushobere ayagure omutwe agire ati eki n'enki, bwanyima akugire ati taata nainga waaba ori maama akugire ati maama naakuha enyina yaawe. N'akantu kakye kwonka karimu obwengye bwingi. Naiwe omugire oti n'omuti gw'ekicoori nainga shi n'ekikongororo. Reeba oku kiboneire baaheza kukiihaho ebicoori. Garukamu omushaakurize omugire oti shaaku shaaku oti shambagira. Oti ruborogota rwata amabaare eky'omugasho kikaruga buraaya. Omwana akireebe kimushobere areebe ahaiguru areebe nkahi. Manya abanyankore tukaba tugira obwengye. Abanyankore twine obwengye na hati obu Ruhanga yaatuheerize. Omwana ku orikuheza kumushakuriza ekyo kyamurema, naaza kukugira ati taata, ati maama naakuha enyana. Omugire oti n'emotoka, reeba oku erikuborogota, reeba oku erikuribata amabaare gakabarika, niiwe oruborogota rwata amabaare, eky'omugasho kikaruga buraaya, nikyo ekyo. Niyo egyo emotoka, omugire oti amashushani, omwana ashushanisirize areebe amashushani nenki, ku kiramureme omugire oti n'eiju nana ki n'esaano, oti amashushani omugarukyemu, hati amashushani nenki, noobaasa kumugira oti n'entanga n'ekyozi. Nooreeba ngu ebi ebintu bikaba biri birungi, bikaba byegyesa abaana obuhangwa bwabo, bibeegyesa efumu. Omuzaire akaba agambira omufumu, omwana we kimutwarira obwire kumukyenga amanya ngu ishe ou aine n'omushaija w'amaani, nyina ou aine n'omukazi w'amaani w'obwengye. Manya Yesu akaba agambira omufumu, aine eki yaabaire naamanyisa ahabw'enki yaabaire agambira omufumu. Oku Yesu yaabaire ari, naitwe abanyankore nikwo turi kandi nikwo tushemereire kuba nituguma. Ijuka ngu omugabe waitu w'okubanza Nkore akaba ari Ruhanga. Ruhanga niwe yaatandikire kutegyeka Nkore. N'abagabe baitu n'obu baagyenzire nainga shi n'obu turiyo nitumanya ngu turitunga omugabe. Ahakuba obunaku bwe tibwakahikire, ku burihika aryaija. Kwonka tukiine omugabe waitu mukuru Ruhanga. Nkore ekasiraara kwonka teragwire hansi ahakuba mukama waayo akiriho Ruhanga. Iwe ahu oraabe ori omunyankore ninkumanyisa ngu omugabe waawe Ruhanga ariho kandi akwine n'ahu ori. Ninyongyera kuhiga abanyankore bagyenzi bangye murekye turekye kukundana twenka na twenka, murekye tukunde n'agandi amahanga. Tukunde Abatooro, tukunde Abanyoro, tukunde Abaganda, tukunde Abacholi, Abakaramoja, Abachapadora n'abarugwara. Tukunde Uganda yaitu ahakuba Abanyankore tukora ninga shi twine emyoga mingi. Twine nk'emyoga y'okujuguta, kurundana amabaare okagaihamu obutare, obutare okaihamu ebyoma, ebyoma okaihamu emisyo, okaihamu amacumu, okaihamu ebisho, okaihamu empango n'ebindi. Nibyenda sente ebyo. Nibahisha abarabigure ti Abaganda, ti Abacholi, ti Abarango. Tokukora eishomero shi ry'okujuguta, eishomero ry'okuheesha. Kwonka nimmanya ngu abakubuuzi amagyezi gaitu g'okuheesha bakagatwara, hati twatsigariza okukora ki? Okugura amacumu, okugura za sengyengye n'ebindi omu maduuka. Kwonka twakugwire sengyengye nitugikorera Nkore. Twine omwoga nk'ogw'okuriisa, okuriisa mbwenu shi twaba tutakunzire abanya-Uganda bagyenzi baitu abatwetoreire Nkore, amate gaitu nituza kugaguza nkahi nyabura mwe? Ente zaitu shi enyama nituza kuzitunda nkahi? Reka omusoga aije Nkore tumuguze ente ahabw'okugira ngu Uganda twine obusingye, Nkore twine obusingye. Reka aije reka omurugwara aije agure ente Nkore, agure amate gaitu. Abasoga tubatunde tubaguze ebitookye, batware ebitookye. Omusoga ateeke ekyoma ky'okukora esaano y'ebitookye Nkore. Murekye tukunde agandi amahanga, murekye tukundane Uganda. Turugye omu by'obutegyeki tuze omu by'okujumbura, tuze n'ahari rukundo ya Ruhanga ei yaatuheerize. Ruhanga ogwo tagira diini, Ruhanga akaba ataine diini, Ruhanga akaba atari mukristaayo, Ruhanga akaba atari musiraamu, Ruhanga akaba atari musiimuki, Ruhanga nangwa akaba atari na mupentekooti, tari na mupentekooti na hati. Ediini ya Ruhanga ni rukundo. Ediini ya Ruhanga ekaba eri rukundo. Mureke tukundane Abanyankore. Mureke tukunde Uganda yaitu. Nk'oku omugabe waitu yaabaire ari Ruhanga, nk'oku omugabe waitu na hati akiri Ruhanga, murekye tushome ediini ye eya rukundo. Waashanga Omuganda Buraaya ari okwe abe mwine nyoko abe mwine sho omukunde. Waashanga Omucoori ari omu nsi ezindi ez'aheeru nka za Sweden reka abe mwine sho abe mwine nyoko abe buri kimwe kyona. Abanyankore tukundane, Abanyankore tukunde Uganda. Ruhanga obwe ari omuhwezi waitu. Twaba nitukora ebyo, waaba nookora ekyo, nooba nookira omunyabutegyeki emirundi 1000. Ahakuba we omunyabutegyeki ebye biba eby'emyaka 5, biba eby'emyaka 10, emyaka 25. Kwonka itwe abahanuuzi, itwe abareeba ebi abandi batarikureeba, abamanya ebyabaireho, abamanya ebiriho, nikitwara emyaka 1000 kufuna omuntu omwe. Ka mbaheereze eky'okureeberaho. Nikitwara emyaka 1000 kufuna nk'omushaija orikumanywa nka Rwacumika Kaihura Nkuba. Kwonka buri myaka 5 nikitwara noofunamu abashaija abarikuhika nka 50 abari nka Dr. T. Male ogwo ngu orikukora eby'emishono ninga shi ou barikweta comedy comedian kankyete ntyo. Naakora comedies n'ecomedian buri dakiika abo abantu nibareebeka. Kwonka abajumbuzi nkaitwe tibakukira kureebeka. Abahanuuzi nkaitwe tibakukira kureebeka. N'ahabw'ekyo Nkore Uganda twine omugisha muhango munonga kureeba kufuna abantu nkaitwe. N'omugisha gw'amaani munonga kufuna abanyabwengye nkaitwe. Kwonka abandi ab'okugambirira eby'obutegyeki abo bo baijwire. Nk'okumuheereza emotoka yaagyoreka aha tiivi yaagira aba naamanya ngu yaaba ow'amaani. Tarikushomesa ninga shi tarikureeba ebirikugyenda omu maisho tarikubimanya. Ebye naamanya ebyabaireho kandi areeba ebya nyenkyakare nana eby'eriizooba. Ebya bwasheesha na bwataho bwanyima y'emyaka 10 tarikubireeba. N'ahabw'ekyo abanyankore bagyenzi bangye murekye tuhurikirize abahanuuzi. Nibo bashomesa bakuru abahanuuzi. Ka nkuheereze eky'okureeberaho kuri noogira ngu nihabaho omujumbuzi orikubaasa kujumbura eitaka kuriihamu ebyokurya atahingire. Kandi nimbagambira omu myaka ei turiyo nituzayo bwanyima y'emyaka 3000 Uganda eziirwe, nitwija kufunamu oraije kujumbura eitaka kuriihamu ebyokurya atahingire akaza nk'aha kikungu enkyebebe ziherize kukyombeka akaihaho eitaka akaritwara akariteeka omu bireere akariteeka abantu bakarya. Ogwo naaba yaajumbura ekintu ky'amaani. Naaba yaajumbura ekintu ky'amaani ahakuba Uganda turiyo Uganda ni nkye kandi abantu bariyo nibeeyongyera. Turiyo nituba baingi. Eki kuba nikimanyisa ngu twine kujumbura, twine kumanya emyoga yaitu y'obunyakare egarukye. Tujumbure, tugire obwengye. Abakyarakazi baitu beege okukora. Omukyarakazi amanye oku ashemereire kuba naatwaza eka ye. Omukyarakazi wa Nkore tatonganisa nyinazaara, tarwana n'iba. Ebyo tubimanye. Okukira kuteera orwari rw'ab'eby'obutegyeki. Omukyarakazi wa Nkore ahurira ishezaara eki yaamugambira, ahurira ekanisa. Ahurira abantu bakuru abarikumuheereza ekitiinisa, ahurira abaramu, ahurira iba. Taba mushuma tarya wenka omukyarakazi wa Nkore. Ahakuba omukyarakazi wa Nkore niwe Nkore. Tajweka busha eka ye. Omukyarakazi wa Nkore ku arikuba ari gye na Nkore neeba eri gye. N'ebyo abakirikukora gye, abakirikukuratira eby'abahanuuzi ninga shi abakirikubikunda Mukama abaheereze omugisha. Nkore yaitu ehangaare. Uganda yaitu ehangaare. Obwo Ruhanga ari omuhwezi waitu ebiro n'ebiro. Amiina.